Llandudno, Hughes yn gryf oedd angen bod. Oedd y pwysau arno. Joyce, nawr de, ni'n disgwyl yn y canol. Dim ond un sydd mewn, a Mark Williams yr unig un. Maen nhw'n mynd am yn ôl. Edwards, nawr mae yna fwy yn cyrraedd. Y gwyriad yn arafu pethau. Hughes. Mae Hughes yn cael y bel. Wrth ochr y cwrt Cosby, gall unrhyw beth ddigwydd. Cadw'r symudiad i fynd. Mae'n beniad hyfryd taro'r bar. Williams oedd hi. Gwych gan Llandudno. Maen nhw wedi bod yn bygwth. Maen nhw bron di sgorio. Ond am groesiad gan Joyce. Mark Williams. Mor agos. Un gol yn unig tymor yma. Mark Williams, Danny Hughes yn disgwyl amdani. Toby Jones i'w chymryd i. Mark Williams at y post yn agosa. Drenewydd yn drefnus. Mae hynny o'i plaid nhw. Toby Jones o bellter. Wel, oedd rhaid meddwl bod ni mewn yn mynd ar fi'n dechrau dathlu. Fydd yna floedd ochr y cae. Dwi'n credu oedd Iwan Williams, rheolwr Llandudno, fel bod hwnna mewn gan Toby Jones. Mark Williams i teimlo'r dacl, a mae Bountford yn glir i'r Drenewydd. Bountford, heibio pawb, a mae Bountford i sgorio. Wel, o ble ddath honna? Un digwyddiad, un eiliad, a'r gŵr perffaith i gyrraedd y bel gyntaf. Luke Bountford, 5 gol y tymor i ymosodwr y Drenewydd, prif sgoriwr y Drenewydd. A fe gymrodd e honna'n wych. Ar ôl yr holl basio yn y cefn, mae un cic hir yn chwalu am ddiffyn Llandudno. Oedd hi'n ras ar ôl hynny, ond Bountford yn cadw i ben, yn gorffen yn hyfryd. Mae'r Drenewydd ar y blaen. Wel, ergyd o bellter, Matthew Wyro hefyd, Jamie Reid yn ei tharoi. Colli problemau'r golgeidwad. Chi'n gweld Roberts ar y droed anghywir yn sydyn yn dechrau poeni. Oedd yna gynta, tu ôl iddi. Mae Basnan yn sgeirus hefyd. Gan Jolion Harris. Edwards i Llandudno, mae fe'n gyflym. A'r bas yn dda, Joyce. 4 yn disgwyl yn y cwrt Cosby, cyfle i Llandudno. Edwards di parhau dairediad. Ond ddim yn bell chwaith, mae dal yno. Joyce eto i Llandudno, postyn pella, Kavanagh! Wel, pigwch honna allan. Sean Kavanagh, yr eilydd ar y cae. Gwych am foli gan Kavanagh, am gol i Llandudno. Maen nhw'n gyfartal, y Drenewydd 1, Llandudno 1. Pwer pyr yn curo'r gol geidwad. Os chi'n dala nhw fel yna, a maen nhw ar y targed, mae angen gwirth i'w stopio nhw. Goodwin i'r Drenewydd. Hughes yn ei chipio, mae'n ôl gyda Goodwin, ôl gyda'r Drenewydd. Y pwysau fan hyn gan y tîm cartre. Bountford, Jamie Reid. Reid i'r Drenewydd, oedd hi ddim yn bell. Dwi'n yn hollol siŵr os oedd hi'n taro'r targed. Ond mae troed Mike Williams di gwyro ddi allan am gic gornel. Yn tebyd y ddau diolwr eitha bodlon ar hyn o bryd, ond bydd y triffwynt yn gwneud byd o wahaniaeth. Yw Rushton yn gallu cipio rhywbeth i'r Drenewydd. Pas hyfryd. Kenton. Llawn sgiliau. Ar y targed. Am y gol, mae wedi gwneud i eto. Yr eilydd. Joe Kenton. Wel, yn creu'r llew hi'n Rushton ar bas. A mae Kenton, ond dim i gyffyrddiad cynta, ond mae fe bron wedi taro'n syth, a mae'r Drenewydd ar y blaen. Falle bod hediad Jamie Reid wedi gwneud gwaniaeth hefyd, o flaen y gol geidwad. 4 gol tymor yma nawr i'r gŵr yma. Kenton yn meddiant i'r Drenewydd. Mae wedi cael un, mae'n mynd o'i llodrus, heibio i Taylor. Kenton yn ceisio creu, mae yna gyfle arall fan hyn. Rushton, syth am y gol geidwad. Wel, Roberts ar arbediad, ond oedd gymaint o amser gan Rushton. Byddech chi'n disgwyl bod wedi claddu honna a claddu gobeithion Llandudno hefyd. You know, it's one of those games we just said to the boys now, you know, we've played better than that this year and lost, so, you know, over the league season it evens itself out, and look, it was a really important win. It was a really important win. It was a great goal, the second goal by Joe. You know, when we brought him off the bench, we hoped he'd have that impact, and he did, and you know, it was a really good goal. And look, we're delighted with the 3 points because it sets us up now. Siomedig, o'n i'n meddwl bod ni wedi dechrau'n weddol dda,
ond mae'r gol gyntaf di lladd ni efo un bel drwy canol, lle, ond nes i ofyn am ymateb hanner amser, a dwi'n meddwl bod fi wedi gael o am sbelio yn yr ail hanner, ond na, fedrwch chi mynd drwy gêm pel droed pan da chi ar y front foot lle, a gadael gols fewn fel da ni wedi gwneud heddiw yma. Bod ni wedi cael yn ôl i fewn i'r gêm, mae'r ail gol yn criminal os gael ei hynny lle mae'r clearance chdi bach yn, ddim chwaraewr fi ddim yn rhoi i droi drwyddi lle, a wedyn mae'r tackle am y gol, am y shot lle ddim i gon da, felly fedrai'm cwtio cymeriad na calon chwaith, ond da ni mewn ffeit rwan, a dyna sy'n wir amdan y peth, felly fe rhaid ni rwlio'n sleeves i fyny a mynd i fewn i'r ffeit. Huge boost of confidence, 3 points. How big a boost is it with the run of games you've got coming up? They're coming thick and fast, and do I need to remind you of the opposition? You're the lucky team that get to play TNS twice. You've got Connorski, you've got Bangor. Big couple of games coming up now. I think we've got Cardiff Met after Bangor as well. So look, we've got 5 of the 5 games against the teams in the top 6. Tough games, but it was important we got that win tonight. Look, we'll go into the games next week. With the group of players that we've got in our dressing room. If we show the spirit that we had tonight, and add that with a bit of quality that I thought at times was missing from our game, we can add that to the spirit and the effort, determination. Then we'll give the teams at the top a game. We've done that before. We beat all those teams before, so we can do it again. Dyddiau cynnar i chi fel rheolwr, ond un o'n ddyddiau anodd yn barod efallai? Yndi, mae'n ddyddiau anodd. O'n i o hyd yn gwybod bod ti'n mynd i fod yn ddyddiau anodd lle. O'n i'n gwybod be oedd y challenge, ond na'n cuddiad o'r wrth y challenge. Dwi wedi dweud o'r dechrau bod angen newidiadau yma, a dwi wrthi yn implementio'r newidiadau yna rwan, lle, ond mae yna lot o waith dal i wneud. Yn deisiomedig bod ni'n mynd i trio pwysio am y 6 ychan a 2 gêm dwytha, lle, ond fedra ni mond edrych ymlaen rwan.